Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Jesuh Khrih nih kan chiatakmi daihnak nan umnak cio a thar in tlung ṭhan ko seh. Thinlung thar thlarau thar nei duhmi hna nih nei ko u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu le ka Pathian a si tiah a zum rih lomi hna nih zum ko u. Taksa dam lomi hna damnak hmu ṭhan u. Thinlung dinhzia thiam lomi hna nih dinhzia thiamnak hmu ṭhan u. Thlarau le thazaang dermi hna nih ṭhawnnak hmu ṭhan u. Nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia le a hmuh zia thiam i a tinco zia le a hman zia thiammi pumpak, innchungkhar, Khrihfabu, miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen. Glory to God, glory to God. Tuni zong a caan te ah kan Pathian nih a bia thlahnak caan ṭha, fimnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni i kan rak kal dingmi hi Pathian biatak about the word of God cun pakhat lei kan chim rih cun the truth ti biatak Pathian i a bia Pathian i a biatak timi hi kan ṭhai ṭhalpi si lai. Tuzarh cham ding hi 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 a rak pha i mah hi ka rak chim lai. Hmaizarh hi dam te um cun hmaizarh i ka lit a rak phami hi seed faith zumhnak thlaici timi peknak phun li ka rak chim te lai. Thawhlawm peknak, cheuhra cheukhat peknak, cun a dang in kan thlai thar te, thlai thar ti khawh. Cun rian kan ṭuan i pakhatnak i kan hmuh hmasat bikmi cu khawh cun seed faith a hnu bik a palinak Laimi nih kan tuah lo cemmi thluachuah kan hmuhnak ding cem a simi thlaici tuhnak kong mah hi te hi hmaizarh ka rak chim lai i tukum 2025 i hika zawn home studio i Bible chim ding i lead sermon hi mah hi tukum chung kal ding a si. Hmaizarh in ka rak khar te lai. Zarh nolh lei khin album ra laimi Chin Hill Song Ministry of Canada nih a rak chuahmi Praise and Worship album kha hmaikum 2026 January ni 20 ah release tuah ka timi ma cu ca ding cu atu a ra lai dingmi December thla chung hi tuah kai tim caah tu zarh le hmaizarh lawng hi ka zawn in Pathian bia thlahnak lead Pathian na kan pekmi kha ka rak kal ti la ti zong kha mipi ka rak in theihter hna. Ok, cutin rak lan si law tuni kan kal dingmi hi Pathian biatak kan title pi a kan bawmtu ding title ka van tar duhmi cu biatak kan timi zeidah a si? Pilat nih Jesuh cu bia an halnak ah khan Jesuh nih kei ka chuahchan le ka ratchan cu biatak kong chim ah a si ti. Pilat nih a van hal ṭhanmi cu biatak cu zeidah a si ti i Jesuh nih answer a pe lo, a phi pek lo in takhan Johan nih a kan record piaknak ah khan takhan an donghter. I cu a phi Jesuh nih a phi a pek lomi cu atu Thiang Thlarau chan ah Chin Hill Song Ministry of Canada sinah phi tampi a kan pek. Cucu hi ka zawn ah ka rak study nak hin ka rak kal lai. Bible hi tu hi 60 le 70 kal um a tanglei kal ding ah a tam taktak a tlik in ka rak tli lai. Lama cu ahcun tanglei ka rak kal ding mi hi shortcut in ka zawn hin a tanglei ka kal hlan ah khan tuan ka chim bantuk khan caan saupi a pe duh lo i van chikkhat te van ngaih ṭhan te ding i nan sin rian van ṭuantu ding kan a tawinak tein ka hin ka rak kal ṭhan lai. Cun hi ka zawn hin a tang hin a tawinak in ka rak kal ding mi ka rak kal ṭhan lai. Cun hi ka zawn ah hin takhan a chang chang tein ka rak kal te lai. Cu hi ka zawn ah kan title a tawi tein pakhatnak kan hruaitu ding cu biatak kan timi zeidah si, Pathian bia kan timi zeidah si. Johan chungah khin Jesuh nih biatak kan chimh hna. Truly, truly, I say to you tiah vei 20 bak a kan record piak Johan chung khin. Le a dang Mathai, Mark le Luke khin zeizat dak record hnga? Le Johan chungah khan tam cem ka van lar pakul. Ma cucu kan title tu nih biatak cu zeidah a si tiah Pilate nih a halmi a phi a pek lomi kan rak kal hna lai. Title 1 2 3 a tawi teng ka van pek i mah kha pakhatnak an bawmtu ding ah pahnihnak ah Pathian bia te Pathian biatak kan title a si caah Pathian kai a chuakmi bia hi zeidah an si? Pathian kai a chuakmi a biatak hi zeidah an si? Jesuh kaa in a chuakmi biatak, zultu hna nih an chimmi biatak a hmaanmi, a dikmi, cucu biatak timi cu si. Le mah cu kong cu kan rak kal hna lai. Cun a pathumnak ah hin Pathian bia cu Pathian biatak cu zungzal in a hmun. Pathian biatak kan timi Pathian bia hi hi vawleicung kan hmuh vialte lah a sang bik an si. Hi vawleicung vialte hi kan Pathian bia tangah an um dih timi kong si lai. Cun a donghnak ah hin Jesuh nih le Pilat bia na ruahnak kan title kha a donghnak te hin en ding ah ka van tuah te lai. Biatak cu zeidah a si? A dang ah van bawmtu dingah biatak cu nan hngalh lai, biatak nih cun an luatter hna lai ti. Cucaah tuni kan kal dingmi hi biatak kan timi Pathian bia a sang cemmi a si. Biatak hi kan luatnak a si. Biatak hi kan nunnak a si. Biatak hi kan thiannak a si. Pathian bia hi lam a kan hruaitu an si. Pathian bia hi daihnak a kan petu an si. Mah cu pawl cu a tang Bible ah hin kan rak zoh hna lai te. Okay, cutin siselaw ka rak lan lai. Bible 60 leng zoh ding kan neih caah tunai ka van chim cang bantuk khan pakhatnak ah Jesuh nih biatak kan chimh hna. Truly, truly, I say to you tiah hmun 20 ah a chim caah biatak ka chim, biatak ka chim a ti lengmang hi ai biatak tuk. Biatak a chimmi cu zeidah sullam si ti cu a hmaanmi kan chimh hna. Ka pa sin i ka theihmi kan chimh hna ti ka chim duhmi si. Mah cu kan rak kal lai. Johan a ngan pakhat, a hme pakhat in 14 karlak ah hin bia timi kan Pathian kai a chuakmi bia kong kan zoh lai. Pathian le bia, Pathian le ceunak, ceunak le bia, nunnak le bia, nunnak le Pathian, minung, flesh ti Mirang nih taksa, cu taksa hnu bik ah biatak timi cu a rak chuak. Hi ka zawn hin tuni kan chim dingmi vialte hin kaan ai khomh dih. Thessalon ngan pakhat a hme pakhat panga le Johan ngan pakhat a hme pakhat in 14 le Johan ngan pakhat a hme panga in pasarih. Hi ka zawn ah hin Pathian kan hmuh i a bia kan hmuh i ceunak kan hmuh i cu ceunak cu nunnak a pek hna ti cu nunnak nih cun minung in a rak lang ti vawlei ah cu minung i a langmi cu daihnak peace le biatak the truth in kan lak in khua rak sa ti cu i a donghnak cem i phi van chuah cu Jesuh Khrih Fapa hi a rak chuak. Ka rak nolh nih lai. Pathian kai a chuakmi cu Pathian a kai a chuakmi cu ceunak si. Cu ceunak cu nunnak a pek hna ti. Cu nunnak a pemi cu zeidah a pek hna? Minung kha a pek hna taksa i ummi. Cu taksa Pathian cu vawlei ah a rak can tikah zeidah hnu ah daihnak le biatak in kan lakah khua hong sa ti. Cucucu Pathian kha bia ah rak cang. Pathian kha taksa in vawlei ah rak ra. Cucucu kan Pathian nih biatak timi tuni a phi kan kal dingmi cu si. Thessalon kuat khat a ngan pakhat panga hin bia words na hmuh lai, power na hmuh lai, truth na hmuh lai, the helper of the Holy Spirit na hmuh lai. Cucucu kan Paul nih Thessalon ah ca kuat hna i a timi cu nan sin kan rat tikah ti nan sin kan rat tikah thawngṭha bia lawng kan van phur la lo ti ṭhawnnak he kan ra la ti a hmaanmi ka chim la ti cu a hmaanmi le ṭhawnnak cu zei he Thiang Thlarau he Thessalon kuat khat a ngan pakhat panga cucucu mah hi ka ministry nih kai tlaih ve mi Nan sin ka rat tikah bia lawng si lo, thawngṭha lawng si lo, Thiang Thlarau le a ṭhawnnak cu lawng si maw si lo, talent phunkip kiṭhutum cawn duh nan um maw? Kan chimh hna la. Drum basic cawn duh maw? Kan chimh hna la. Praise and worship hruainak ah ka hin kum 15 guitar he ka dir. Experience ṭha tak ka nei. Hla hruai dan kan chimh hna la. Atu album pahnih ka tuah. Hla ṭial kan chimh hna la. Bible study nan duh maw? Bible study ka tuah la. Crusade nan duh maw? Crusade ka tuah la. Cucu ka uar tuk i Thessalon kuat khat a ngan pakhat a hme panga Paul nih nan sin kan rat tikah kannih cu bia lawng si loin ṭhawnnak he Thiang Thlarau he biatak a hmaanmi ka rak chim la ti hin ca rak kuat hna. Cucu Pathian kai a chuakmi bia, Pathian kai a rak chuakmi biatak cu si. Johan kuat khat a ngan panga a hme pasarih van ah tette pathum a khangmi an um ti cu hna cu the Father, the Word and the Holy Spirit ti an pathum tein an i khat i an pathum tein rian an ṭuan ṭi ti. Kha cucaah tuni kan kal dingmi hi kan Pathian kai a chuakmi thlarau si, nunnak si. Kan Pathian kai a chuakmi biatak hi Thiang Thlarau he ai pehtlai, a bia he ai pehtlai, a ṭhawnnak ai pehtlai. Cucu nih cun nunnak a kan pek i ceunak a kan pek i damnak a kan pek i luatnak a kan pek. Ka rak lan thluahmah rih lai. Jeim a ngan pakhat a hme le riat ah hin a kan sernak ah cun biatak kha a hman te. Sermi vialte kan sernak hin kan Pathian zeidah a hman biatak. Cu biatak cu zeidah a si? Jesuh nih lam le biatak le nunnak a si ti. Jesuh hi biatak a si. Pilate sinah answer a pek lomi cu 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 si cu. Johan pakhat a mei pathum bia thawng lo in sermi zeihmanh an um lo ti kha. Cucaah hi na hmuhmi van vawlei na hmuhmi vialte hi bia thawng lo i sermi an um lo ti. Cu bia cu zeidah si kan Pathian kai a chuakmi ka rak rel te la tangah Kolosa ngan pakhat a hme lei sarih all things were created through him and for him te for him for him a timi ho kan Pathian kai i a chuakmi bia kha si. Cu bia cu van dawi lengmang Johan a ngan pakhat pakhat in a hme pakhat in 14 tiang rel ahcun Jesuh fapa bak ah hin a chuak. Sermi vialte hi Jesuh in ser an si i bia in ser an si i anmah caah ser an si ti kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucu cu kan Pathian kai a chuakmi bia biatak timi cu a tanglei kan rak zoh hna lai ti. Mark a ngan pali a mi 14 ah hin le Johan a ngan pakhat a hme pakhat 14 Rom a ngan pahra hlei sarih hmun khat ah ka van chim lai i Pathian bia kha an theih cangka Satan kha a ra i a kalpi hna te. Mark a ngan pali a hme 14 15 na van rel ahcun thlaici tuhnak kong hmaizarh ah ka rak peh te lai hi tampi in ka rak chim te lai. Mi pakhat nih cun thlaici a tuh i ti, cu thlaici tuhmi cu Pathian bia a si ti. Cu Pathian bia kha Satan kha a ra i cu an chung i ummi Pathian bia cu a kalpi ti. Ka nolh rih lai. Rom pahra hlei sira van i pehmi cu faith come by hearing, hearing by the word of God ti. Cucaah Satan nih na nunnak ah ka nunnak ah Satan cu fir duh le thah duh a ra i an fir hmasat cem dingmi cu Pathian bia a si. Zeicah a hmaanmi kha tuahter an duh lo. Biatak kha dirter an duh lo. Cucaah hi Pathian bia hi na theihmi kha a rak fir ai zuam peng. Na thinlung na chiahmi kha fir ai zuam peng. Na baihatmi kha na rel tikah baihat lo ding kha ai rual peng. Cucucu Satan le Pathian bia karlak i an rianṭuannak. Kan ralrin taktak a hau i cucaah kei hi Pathian bia ka theihmi hi ka rum i thla ka cam i rawl kul i a ka chimhmi biathli pawl hi hi ka no ah ka ṭial. Ka computer ah ka save colh. Kaan uk dang in ka ṭial rih. Hmun thum ah ka save i Satan nih Pathian bia a ka chut kho lo. Cucu atu hi kum hnih deng ka hi zarhchia te ka thlah peng ko hi cucu si cu. Cucaah Pathian bia kan theihmi kha Satan nih a fir lo nak hnga ding nan phone te no ah ṭial u, nan hi cak te ṭial u, a fir kho lo. Kha kha nan thiannak si, nan nunnak si, nan hnangamnak si. Isaiah ngan 55 pahra hlei kat ah hin ka bia cu van in rung tlami ruah le hawrha bantuk a si ti cu kha. Pathian cu promise a kan pekmi hi a la ti lo. Kan sinah um peng. Na zulh ahcun takhan in khan na kal ko la. Pathian bia nih cutin cutin um u um u tiah promise a kan pekmi Khrihfa ca lawng si lo, lawki ca zong si. Cucaah dawkaw Khrihfa nakin lawki miphun dang pawl Pathian a bia lomi na an rum deuhnak hi si cu. Business men pipi na chuah, min thang pipi na chuah zeicah Pathian na kan pekmi promise law a kan pek cangmi kha an thei lo nain mah kha an zulh. Cucaah a bia ah khan mah kha kha kal chih. Cucaah cun kan Pathian bia a san cem a sinak cu cucu si cu. Khrihfa ca lawng a si lo Pathian bia he. Khrihfa ca lawng a si lo Pathian biatak he. Cucaah kan sin i promise a kan pekmi khi zungzal ca bang an si. Na zulh ngam na zulh ngam lo si ko. Isaiah ngan 40 a hme pariat, Peter kuat khat a ngan pakhat 25, phungthluk bia a ngan 12 a hme 19 hin van le vawlei cu a rawk lai, sihmanhsehlaw ka bia cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo ti. Zungzal a hmunmi hi kan Pathian bia a si. Zungzal a hmunmi kan Pathian a biatak a si. A rawk ti lo dingmi. Biakam Thar ah Matthai 24:35 ah hmuh khawh ṭhiam, Mark a ngan 13 a hme 31 ah hmuh khawh ṭhiam, cun Luke a ngan 21:33 ah ka bia cu pangpar thingkung an uai dih lai. Nate ka bia cu zeitik hmanh ah a uai lai lo, a rawk lai lo ti zungzal in amah ning te si ko ti. Hebru ngan 13:8 ah Jesuh cu amah ning te si ko ti nizan nihin zungzal in kha. Kan Pathian kai a chuakmi a bia hi Jesuh si. Kan Pathian a kai a chuakmi a biatak hi Jesuh si Fapa. An i khat bak zungzal a hmunmi cu kan Pathian kai a chuakmi bia le Jesuh hi an si. Tangleng ka rak rel ti la ti an i khahnak hmun tampi a um. Thessalon ngan pakhat a hme pakhat in panga bia lawng si loin ṭhawnnak Thiang Thlarau le biatak he nan sinah ka ra te la Paul nih ca Thessalon sinah kuatnak. Cucaah bikin Pathian rian a ṭuanmi hna ministry ka hawi le evangelist ka hawi le pastor ka hawi le zeidah kan herh? Pathian biatak. Cu Pathian biatak kan kalnak ahcun kaan Paul nih zeiti the truth biahmaan chim ding, biahmaan dirpi ding. Member nih an duhnak salam in sermon thlah lo ding, Pathian bia thlah lo ding. Biatak dirpi hna si, biatak chim a si. Cu biatak le a hmaanmi cu khoi in kan Pathian sinin a rami bia cu. Hika zawn hi Amos a ngan pariat a hme hlei ka thlei tum hin Pathian bia tak theihnak mangṭam a tlung te la ti. Hmailei ah hin mangṭam a tlung te la zei bantuk maw mangṭam ti ca si lo rawl ca si lo ti. Hihi vei tam tuk ka rel i atu hika Pathian bia kal lawng ah Thiang Thlarau nih a phi ka pek. Cucu cu zeidah a si? Pathian biatak mangṭam ti cu Pathian bia biatak a dirpi mi an um te lai lo tinak si cu. Let me repeat. Mangṭam Pathian bia theihnak a tlung te la ti cu biadik a chimmi nan hmu te hna la lo, biahmaan a kalpimi nan hmu te hna la lo ti khi si cu. Cu bantuk mangṭam cu atu a tlung cuahmah cang. Biahmaan kan dirpi ngam lo, biadik kan chim ngam lo. Mi duhnak salam in bia kan chim. Mi duhnak salam in kan lut kan chuak. Min ṭhatnak pek kan duh. Cucu cu kan tampi cu a hmangmi kha. Cucaah biatak mangṭam timi cu Pathian kai a chuak i mangṭam timi cu Pathian bia lawng si loin biatak dirpi, biatak kalpi, biatak chimmi mangṭam kan tlung thluahmah la kan Lai mi sinin. Miphun dang hna sin cun a tam tuk cang zeitluk dah mi an hlen hna le biadik an dirpi duh lo ti kha mah kha pawl kha. Cucaah Pathian kai a chuakmi biatak timi Pathian bia cu zeidah a si? The truth a hmaanmi. A hmaanmi dirpi, a hmaanmi kalpi, a hmaanmi chim kha si. Thiang Thlarau nih kan fianter hram ko seh. Glory to God, glory to God. A tang kar kal dingmi a tawinak a dang kar kal rih lai. Oka hin sermon le praise and worship hla ngeih duh le zoh a duhmi ca YouTube channel zoh khawhnak YouTube ah khan Chin Hillsong Ministry of Canada tiah rak zoh u laka khan phungchim le hla a rak chuak dingmi album he a ṭhenṭhek in ka thlah dih na tuka video a thong hrawng um. Mah ka te ka zoh a duhmi hna nih rak kau te u. Ka Facebook ah ka personal hi Ṭha Peng Lian Chin ka si lai. Cun page ah kan zoh duhmi nih Chin Hill Song Ministry of Canada kha rak zoh khawh si lai ti kha thawng ka van in thanh hna. Pahnihnak title a tang i kan rak kal dingmi Johan a ngan 18 a hme 37 in 38 a Pilat nih Jesuh cu biatak cu zeidah a si ti phi pe lo in a um. Cucu a cung khan ka van chim cuahmah tang zong kan van pe rih hna lai. Biatak timi cu zeidah a si? Johan a ngan pariat a hme 40 ah hin Jesuh nih a chimmi cu chim kan zuam lengmang mi hna cu Pathian sinin ka theihmi biatak kha a si ti.